Maluk doben sira, ohin ha'u ko'alia ba imi kona-ba kestaun ida ne'ebé importante tebes ba ita-nia família, ita-nia komunidade, no ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Tema husi kampaña ida-ne'e maka di'ak ba ha'u, di'ak ba ha'u-nia família, no di'ak ba ha'u-nia komunidade, no ba rai doben Timor-Leste. Subliña ligasaun ne'ebé kle'an entre moris di'ak individuál, armonia família, forsa komunidade, no prosperidade ba ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Planeamentu familiár la'ós de'it asuntu kontrola kuantidade oan iha família, maibé buat ne'ebé importante mak atu asegura katak labarik ida-idak, oan ida-idak, moris iha família ida ne'ebé mak prontu atu fó domin, kuidadu, no rekursu sira ne'ebé nesesáriu ba sira-nia dezenvolvimentu iha aspetu hotu-hotu. Planeamentu familiár empodera feto sira atu foti desizaun ne'ebé informadu kona-ba sira-nia isin no sira-nia futuru. Tanba ne'e feto ho mane, feen no la'en presiza kolabora hamutuk atu harii família ida ne'ebé mak forte no saudavel. Wainhira ita ko'alia kona-ba planeamentu familiár, ita mós presiza ko'alia kona-ba violénsia bazeia ba jéneru ka VBJ. Violénsia bazeia ba jéneru hamosu konsekuénsia negativu barak ba saúde, inklui moras krónika, isin-rua ne'ebé la planeada, komplikasaun durante partu, abortu, defisiénsia, moras hada'et sira husi relasaun seksuál, trauma psikolójika ne'ebé todan, no mós infelizmente bele lori ita ba mate. Feto sira ne'ebé hetan violénsia ladún iha posibilidade atu asesu ba servisus planeamentu familiár. Nune'e aumenta mortalidade inan no malnutrisaun ba labarik ne'ebé aas liután. Violénsia bazeia ba jéneru mós fó impaktu la di'ak ba dezenvolvimentu sosioekonómiku, tanba família sira ne'ebé luta hasoru konsekuénsia husi violénsia bazeia ba jéneru, dala barak la konsege kore an husi kiak. Nu'udar Sekretáriu Estadu ba Igualdade, ha'u komprometidu atu asegura katak feto no mane hotu iha Timor-Leste bele hetan informasaun ba planeamentu familiár, no ha'u mós hakarak enkoraja ba família no kaben-na'in sira atu asesu ba planeamentu familiár. Oportunidade ida-ne'e mós ha'u hakarak hato'o ba ita hotu, mane, feto, líder komunitáriu, atu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Igualdade ba esforsu ida-ne'e. Mai ita hakotu silénsiu, mai ita hakotu silénsiu no kualkér tipu de violénsia oioin hasoru feto no labarik feto. Ita apoia malu hodi halo desizaun ne'ebé mak informadu kona-ba planeamentu familiár. Kontente ho espasu tinan tolu, di'ak ba ha'u, di'ak ba ha'u-nia família, no di'ak ba ha'u-nia komunidade, i di'ak ba Timor-Leste.